Mongodi e moholo wa ANC Fikile Mbalula o bitseditse baetapele ba ANC Limpopo ntlokgolo ya mokga. Sena se latela ho itokolla ha modulasetulo wa mokga provinceng Stanley Mathabatha Pejana. Kopano magareng ga mongwale dipharepare wa ANC Fikile Mbalula le boetapele bja mokgatlo wa ANC ka Limpopo e tla gola ditsela malebana le bokamoso bja boetapele bjo. Go lengwalo leo Mathabatha a le rometšego o re go na le maetshwaro mabe le seo a se bitšago mekgwa ya go se tlwaelege ya ANC ka Limpopo. Re sa maketše rena bjale ka African National Congress gorena modulasetulo o ke peela jwang ka thoko mola mabaka a le gore ANC go ya ka policy ya go ipeela ka thoko e phethagatšwa ge fela motho a khumane a na le molato goba a laetše ke yona Integrity Commission. Liki ya baswa ya ANC ka Limpopo e hlalositše sephetho sa Mathabatha sa go ipeela thoko bjale ka bofiega. Ge ba ne o nyako itokolla mošomong a re botse gore ke lapile ke a palelwa a role marapo ba ya swa ba leng gona mo Afrika Borwa a itokolle kwa parlamenteng ebile a itokolle bjale ka deputy minister. Go le bjalo mosekaseki wa dipolotiki o re maphaga ka mokgatlong wa ANC go lebeletše conference ya go kgetha boetapele bja province Ishago a bile le seabe go ipeeleng thoko ga Mathabatha. Motlhomo o ile a leka wana kwa re a le mo gore a gone motho a motheletša ba ra wena o tsebe selo ka mathata mo ke bona gore o ka re ka bothata ba gore a ba sa motheletša. Ge mokgatlo wa ANC ka provinceng ya Limpopo o letetše tlhahlo malebana le sephetho seo se tšerego ke modulasetulo Stanley Mathabatha sa go ipeela ka thoko mahlo ga bjale a lebile go Lethuli House fa boetapele bja bosetšhaba bo tla go hlatha gore go ile go dirwang ga ešita le go kgetha yo a tla go hlatlama Mathabatha ga lebakanyana. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Polokwane.